ymwelydd I de. Da chi'n licio Winnie, mam? Meddai Begw ymhen ychydig ddyddiau wedi'r te parti rhyfedd hwnnw ar ben y mynydd. Pa Winnie? Wyddoch chi Winnie ddaru fitaf y jeli ar ben y mynydd y diwrnod hwnnw? O, Winnie Ffini Hadog? Ia. Nid oedd Begw yn ddigon sicr o dymer ei mam I fentro defnyddio'r blas enw. Na, dydw I ddim yn nabod Winnie'n iawn. Roeddwn i'n nabod ei mam I rei da. Pam beth oedd? Wedi bod yn meddwl ydw I. Meddwl am beth? Am Winnie? Beth amdani? O, dwi'n I ddim meddwl y baswn ni... Be di Carrie Dyms, mam? O, rhyw bobl amharchus. Be di amharchus? O, diar, be sy'n harri'r hogan? Wyt ti'n meddwl mae geiriadur Charles ydw I? Bu Begw yn ddistaw am dipyn, yn synfyfyrio i'r grat a'i mam yn trwsio ffistion. Wrth ei gweld felly, dyma ei mam yn meddwl y byddai'n well iddi geisio plymio I ddymderoedd y cwestiynau dyrys yma. Ac wrth wneud fe ganfu na wyddai hi ei hun yn iawn beth oedd amharchus a Chiari Dyms. Cyn iddi gael diffiniad i'w flesio, dyma gwestiwn arall fel bollt. Yda ni'n Chiari Dyms, mam? Brenin annwl nag da'n gobeithio. Ydy Winnie'n Chiari Dyms? Fedra hi ddim bod yn Chiari Dyms, dim ond yn Chiari Dym. Na, dydw I ddim yn meddwl bod Winnie yn Chiari Dym. Mi roedd Mrs Hughes y gweinidog yn deud I bod hi a'i theulu. Mae pawb yn Chiari Dyms I Mrs Hughes, ond hi ei hun a'i gŵr am air. Mi rydyn ni yn Chiari Dyms felly? Ella, I Mrs Hughes, ond fysa neb arall yn galw ni'n Chiari Dyms nac yn amharchus. Fysa pobl yn galw teulu Winnie yn amharchus. Rhai pobl illa, ond nid pobl sydd I fod I ddeud. Pwy ynta? Wel, pobl ddiwiol rhywun fath a Mrs Hughes drws nesa sydd yn deud, ond diw ddyla ddeud. Mae fo sy'n gwybod ac yn rheoli'r byd. Be di rheoli? Edrych ar ôl rhywbeth. O, dydy diw ddim yn edrych ar ôl pethau'n dda iawn ac di. Paid â siarad fel na, mae bai ar bobl. Ar bwy? Ar bobl rhywun fath a Mrs Hughes drws nesa a fod yn rhy dda a phobl fel Twm Ffini Hadog a'i ail wraig a fod yn ddiog ac yn frwnt. Pam na neith diw ddeud wrthyn nhw am fod fel arall? Dim yn gwrando ma nhw. Yda ni'n bobl dda, mam? Rydyn ni'n trio bod. I be mae eisiau ni trio bod yn un fath a Mrs Hughes yn da? Go, drapia, medda'r fam. Dyna chdi wedi gwneud I mi blannu'r nodwydd yma yn fy mis. Distawrwydd wedyn. A dim ond sŵn caled y nodwydd yn mynd trwy'r melfared. Ond nid oedd Begw wedi gallu sgwario pethau ni'n meddwl, ni wyddai o gwbl pa yna oedd Winnie yn amharchus yng ngholwg ei mam a'i pidio, ac oherwydd hynny nid oedd yn sicr a fyddai'n beth doeth I ddiofyn ag ai Winnie ddyfod yno I de. Penderfynodd fentro'r peth anhawsaf yn gyntaf. Mam? Wel, gaif Winnie ddod yma I gael te rhyw ddwrnod. Fysa ddim hot sgyn I. Pa mae anna ti eisiau chael I? Mi rydw i'n licio Winnie. A hitha wedi dychwipio di a bita dy fwy ti. Iand, da chi'n gweld, mam, mi roeddwn ni yn ei licio hi cyn hynny. A mi roedd llewod yn ei stumog I medda hi, y nhw oedd yn bita'r bwyd te. Y gryduras, mae'n rhaid nad oes yno ddim trefn ar fwyd. Wedi cael yr addewid, teimla Begw I bod yn ddigon diogel I rybuddio ei mam ar bethau eraill. Yr oedd arni gymaint o ofn i'w mam gael ei siomi yn Winnie. Mae hi'n rhegi fel cath, cofiwch, mi ddaru ar y mynydd. Siŵr gen I nad ydy hi'n clywed dim arall adra. Biti yn te. Biti mawr. Mae hi'n mynd I ffwr I weini at y frenhines Victoria, medda hi. Chwarddodd y fam heb godi ei ffen oddi ar y trwsus melfared. Ble ar y ddaear y cair gryduras bach ddillad I fynd I weini'r dre heb sôn am Lundan. O, tydi hi ddim am fynd i'r dre, mae hi am fynd I ffwrdd yn bell. Wel, rhag ofn iddi fynd, felly ti drio cael gafal yn eich yn gyntad y gymedru di. Nid oedd y broblem yma wedi gwawrio ar Begw. Nid oedd bosib cael gafal ar Winnie yn un o gyfarfodydd y capel. Yr oedd hi fel diffyg ar yr haul yn almanac Robert Roberts Caergybi yn weledig yn y wlad hon am bell dro. Penderfynodd Begw fynd I gyfeiriad ei chartre. Nid a I giro ar y drws, byddai hynny'r un fath a mynd I ffau llewod. Gallai beidio dyfod oddi yno'n fyw. Dranwaith mentrodd cyn belled a thu Winnie. Yr oedd yn lle digon hawdd loetran o'i gwmpas heb I neb eich gweld, gan fod rhyw hanner canllath o ffordd drol rhwng y llidiart a'r tŷ.
a iasau o bleser ac ofn I lawr I chefn bob yn ail wrth nesau at y llidiart. Yr oedd arni eisiau gweld Winnie ac ar yr un bryd gobeithio na welai hi y tro hwn, ond y gwelai hi y tro nesa. Ond wir wedi cyrraedd y llidiart, gwelai Winnie wrth ymyl drws y tŷ a phlentyn bach yn ei llaw. Ni wyddai beth fyddai orau wneud, pa unai mynd ati a'i gweiddi oddi wrth y llidiart. Gallai'r naill neu llall gynhyrfu Winnie a'i gyrru I lifeiriant o'r egfeidd. Penderfynodd y byddai chroen yn iachach wrth sefyll wrth y llidiart. Hw, gwyddodd. Cododd Winnie ei ffen a roi ail hwb iddo nôl mwyn gyrru ei gwallt o'i llygad. Syllodd am hir I gyfeiriad Begw, ac yna symudodd yn araf tuag ati, gan dynnu'r babi gerfydd I law, ac ynta heb fod yn rhy sicr ar ei draed, ac yn troi ochr bellaf ei gorff ar osgo I gyfeiriad Winnie wrth gerdded a'i droed yn camu I mewn. Sylwodd Begw fod tomen fawr o dail o flaen drws y beidu, yn codi yn uwch na'r drws, a chofiodd ddisgrifiad ei thad o ddyn diog, fod ei domen dail yn uwch na drws ei feidu. Mes anna ti isio, oedd cyfarchiad Winnie o'r tu mewn i'r llidiart. Mam sy'n gofyn ddowch chi I de I tynnu fory. Edrychodd Winnie I lawr I ché gam ar Begw, fel petai wedi gofyn iddi a ddoi i'r seiat. Yna'n hollol fawreddog fel petai hi'n ferch I arglwydd Niwbro gyfynodd. Ymhler wyt ti'n byw? Am eiliad teimlodd Begw mai hi oedd yn byw tu ôl i'r domen dail, a bod Winnie wedi newid llef o mair drws nesa, ond mor olodd. Ar hyd y lôn sy'n mynd drawd I wrth y capal. Yn ymyl tŷ pregethwr. Ia, y drws nesa. Cymerodd Winnie amser I gysidro, yn hollol fel petai'r tai hynny rhy isel I ddidderbyn gwahoddiad iddynt. Ydy dynas y pregethwr yn debyg o ddod acw, ta bydda ni'n cael te? Dyna'r peth dwytha fasa hi'n unweud. O reit, mi ddoi, yn ta. Ond does gen I ddim dillad crand, medda hi'n awddogol. Does dim isio dillad crand, meddai Begw heb allu cuddio I balchder na'r hagrithiau fel Winnie. Dyma'r babi'n gwthio crystyn budur trwy'r llidiart a'i gynnig I Begw. Dim diolch, cariad, meddai Begw. Ych brawd ydi o? Hanner brawd, atebodd Winnie, ond mae o'n beth bach reit annwl. Be di'ch enw chi? Sionyn, meddai yntac edrych ar ei draed yn swyl. Gaif Sionyn ddod efo chi fori? Gofynodd Begw. Dos anai ddim isio fel wad, meddai Winnie yn siort. Pan fyddai mynd I fusid, dos anai ddim isio babis wrth fy nghynffon. Yr un dillad o gan Winnie amdani ag oedd gani ar y mynydd. Efallai bod y brat wedi olchi, ond nid oedd wedi smwddio. Dillad yr un fath yn union oedd gan y babi, ffrog a barat, di batrwm, a'r un mor byg ei gwedd. Ta-ta, Sionyn. Chwiliodd yn ei ffoced, ond nid oedd yno ddim un lwmp o fferis i'w roi iddo. Gwenodd ynta yn hynaws rhwng ffyn y llidiart a lluchio'i grystyn yn ddistaw i'r ochr arall. Ta-ta, Winnie, a chofiwch mi fyddwn ni'n eich disgwyl chi tua 3. O reit, ac yn hollol I sermoni tro Winnie yn ei hôl heb gymaint a gwen na diolch. Tranoeth roedd Begw mewn gwewyr drwy'r bore, ofn I dymer ei mam newid, ac iddi ddweud na chai Winnie ddyfod, ofn na chaint jeli, ofn y byddai Winnie yn rhegi cymaint nes dychryn ei mam. Mewn gair, ofn ei bod hi wedi gwneud camgymeriad wrth ofyn ag ei ddyfod. Aeth hi sbecian o gwmpas y tŷ llaeth yn y bore, pan oedd ei mam yn bwydo'r moch, a dyfod o hyd i'r jeli mewn powlen ar y llawr wedi sadio, a fflat ar ei wyneb. Pan welodd ei mam o'r rhai llian ar y bwr ar ôl cinio, ac yn estyn yr adell I hwylio gwneud crempog, fe wyddai fod pob dim yn iawn o'r ochr honno. Cafodd un funud ofnadwy pan ddywedodd ei mam wrthi ei hun fwy na heb. Mi fasa lobsgows yn well pryd i'r hogan na wir, a hitharu chythlwng bob amser. Ydych chi ddim yn mynd I wneud lobsgows I de anagdach, meddai Begw wedi dychryn, achos teimlai y dylai Winnie ffini hadog hyd yn oed gael te fel rhywun arall. O, na, gydw, ond meddwl yr oeddwn I o gnau o fwy o les iddi na ryw grifft o jeli a feda'r neb fita llawer o frechdan efo crempog. Gwitiwch chi nes gwelwch I Winnie yn bita, meddai Begw wrth ei hun. Nid aeth oddi wrth Benelin I mam yr holl amser yn mynd gwneud y grempog. Dywedodd Robin nad oedd ef am aros I gael te efo Winnie ffini hadog, a dechreuodd Rhys grio wrth ei glywed yn dweud,
Felly diflannodd Robin a cathau frawd bach efo fo, beth anarferol iawn. Cysgai'r babi yn ei gryd a'i frichiau fyny yn y gres. Toc, clywsan sŵn clocsiau ar lechu'r drws, ac roedd mam Begw yno o'i blaen yn dweud, "Dowch chi mewn, Winnie," yn groesawus. Gwisgai Winnie yr un dillad, ond fod y brat yn wahanol, ac roedd sodlau sana fel pe baent wedi ei tynnu at ei gilydd efo edau. Roedd ei hwyneb yn byr lan ac yn disgleirio, ond darfyddai'r lle glân yn union o dan ei gen mewn llinell derfyn ddu. Roedd y cynhynyn gwallt a ddisgynnau i'w llygad ar y mynydd wedi ei glymu nôl gyda darn o galico. Safodd ar flaenau thraed ar garreg y drws, ac yna cerddodd ar flaenau thraed i'r tŷ. "Daw, mae gennych chi le glân ma," meddai. "Mae'n tŷ ni fel stabal." "Well i chi ddod at y bwrdd rwan," meddai mam Begw gan dorri ar ei thraws. "Mae gennych chi jeli eto, mae'n de parti arnoch chi bob dydd mae rhaid." "Nag di," meddai Begw. "I chi mae hwn wedi'i wneud." "Fyddwn ni byth yn cael peth, yda ni fel job ar y doman." "Twt, does dim llawer o ddim ynddo fo heblaw dŵr," meddai Elin Griffith. "Ches i ddim crempog pan oedd mam yn fyw," meddai Winnie. "Tydi Lisi Jane byth yn gwneud sgram." "Pwdi Lisi Jane?" gofynnodd mam Begw. "Gwraig fy nhad, dydy hi ddim yn fam i mi drwy drigaredd. Mi oes gen i gwilydd bod yn perthyn iddi." "Wel, mi ddylech chi pharchu hi," meddai Elin Griffith a hitha wedi priodi fo'ch tad. "Barchu wir, sut medrwch chi barchu slebog hen gythral di hi?" Dechreuodd Begw grynu gan ofn yr air hegin waith. Aeth Winnie rhagddi. "Mi faswn i medru byw yn iawn efo hi tasa hi'n gadael mi llnau. Ond mae'r tŷ mor fudur nes mae arni hi ofni mi weld pob man sydd ynddo fo, a neith hi ddim gadael mi. Mae'r cwt mochyn yn lanach na'r tŷ." "Ond Winnie, fedrwch chi ddim twtio tipyn anoch i'ch hun?" "Y fydd ar ei olchi'r brat ma bore heddiw a roi fo ar yr eithin i sychu, ond o rhaid i mi wneud yn slei bach neu faswn i ddim yn cael sebon. O, mae'r cremp hoga ma'n dda." "Cymerwch ragor," a chododd Elin Griffith dair arall ar y fforc. Dyna'r nawfed, meddai Begw wrth ei hun. "A rêl ein bod i'n had. Mae wedi gwirioni ben ar Lisi Jane. Tasa mam yn fudur fel na, mi fysa wedi cael cweir gyda fo, ond ydy Lisi Jane yn gwneud dim yn wrong." "Faint sy'r pan maen nhw wedi priodi?" "Rhyw 2 flynadd. Fe efo fawr fwy na blwyddyn ar ôl i mam farw." "Ydowch eto, Winnie," a chymerodd hithau dair crempog arall. "Neith Lisi Jane i'm codi neu brecwast iddo fo cyn iddo fo fynd i chwarael. Mi orfeddydd yn braf yn ei gwely tan 9. A dydy o'n cwyno dim bod yn rhaid iddo fo wneud i frecwast. Mi gododd mam tan aeth hi fethu a mi fydda'n griddfan gyn boen wrth dorri brechdana i'w roi ni dyn bwyd o a fynta'n deud beth iaw sana ti. Mi fyddwn ni'n codi weithio ac yn gwneud tân, ond fedrwn ni ddim torri brechdan." Roedd y sgwrs yn mynd i gyfeiriad gwahanol i'r hyn o beithiasau Begw. Nid oedd Winnie yn herfeiddiol fel yr oedd ar y mynydd, ac nid oedd golwg dawnsio arni heddiw. "Fedrwch chi ddim dod i'r capal weithio, Winnie?" gofynnodd mam Begw. "Does gen i ddim dillad, a dos yna ddim isio dod at rhyw hen grachod fel dynas drws nesa ma." "Tydi pawb ddim yn grachod, wyddwch chi?" "Mae pawb yn troi trwy yna neu fel tawn ni'n faw, cytio clymenod i tail o tor heini fyd." "Eisiau chi ddwad a ffeidio amalion yn nhw? Dydyn nhw ddim gwell na chitha?" "Nac dim wir ddiw, faswn i ddim yn sbio drwy gwilsyn arau yn nhw. Dyna chi fodri Lisi Jane, efo'i bwa plu a esgidio amroco a jiwals fel pegia moch wrth i chlistia, a mae hi'n fyw o ddled." "A mae'n mynd i dre bob Sadwn," meddai Begw. "Sut gwyddos di?" meddai Winnie. "Mi fyddai'n cael dimag yn hi am gario i pharseli hi oddi wrth y frec." "Dyna hi i'r dim. Dimau ti, dim i siop y pentra yma, a'r cwbl i siopa'r dre, dyna chi beth i ledi," chwarddodd Elin Griffith. Dyna'r unig amser y byddai i'n licio Lisi Jane, pan fydd ei modryb hi yn troi thrwyn arni hi. Mi fasa tynnu llun Lisi Jane a hitha fo'i gilydd yn gwneud pictiwr da. Chwarddodd Winnie, am yr tro cyntaf ban gyrraedd asau. Aeth ymlaen wedyn, "Crachod i'r rhan fwyaf o bobl y lle yma, a maen nhw'n medru edrach reit barchus dydd Sul yn y capal. Ond biti na fasach chi'n ei gweld nhw hyd y mynydd na'n y nos." Meddyliodd Elin Griffith y byddai'n well iddi dorri ar ei thraws yn y fan yma. "Pryd y byddwch chi'n gadael ysgol, Winnie?" "Dipyn cyn y Nadolig. Mi fyddai'n 2 ar adag honno, a mi rydw i am mynd i Lundan i Winnie mynd yn ddigon pell."
Fasa ddim gwell i chi fynd i'r dre neu rwla nes adra. Rhaid i chi gael dillad crand iawn i fynd i Lundan. Llundan neu ddim i mi. Mi gawn ni olchi llestri a chap starch gwyn am ymhen. Mae yna sylerydd mawr yn Llundan a gias yn ei goleuo nhw, a phethau'r un fath a bocs yn cario'r bwyd i fyny'r buddigion seb i neb i gario fo. A mi gawn ni noson allan. A mi awn ni'r capal wedyn, fasa neb yn manabod i yn fanno, na neb yn gwybod mod i'n ferch i twm ffiniadog. Sut ydych chi'n gwybod yr holl hanes mam Lundan, Winnie? Meddai mam Begw wrth roi llwyad arall o jeli ar ei fflat. Wedi darllan amdanyn nhw'n slei bach rydw i. Mi faswn i'n gwybod mwy o'n i bai fod Lizzie Jane fel gelan ar fôl i. Yn fy ngwely tua 5 yn y bora byddai'n cael siawns ora. A mi fyddai'n cuddio'r llyfr o dan y gwely peswyn. Dim peryg i Lizzie Jane i ffindio ma'n fanno dydy hi byth yn cwiro'r gwely. Ydych chi'n medru darllen Saesnag? Gofynodd Begw. Dipyn bach, digon i ddall sydd led i Llundan. Rhythai Begw arni gyda gedmygedd, a'r fam gyda thosturi. Ydych chi'n gweld, aeth Winnie ymlaen. Taswn i mynd i weini'r dre, mi yw ni sydd basa hi. Mi fasa'n had yn dod i lawr i fenthycaf yng nghyflog i fesul swllt er mwyn hel diod i'r hogiad bol na sgwna fo, a fyswn i yn gweld dim dima. Beth arall, crachod sydd yn y dre fyd, pryfaid wedi hedag ar domand yn wtha ar un fath a modri Lizzie Jane. Ella bydd anoch chi hiraeth wedi mynd i Lundan. Mentrodd Begw yn ochelgar. Bu Winnie yn ddistaw am eiliad, yn syllu yn ddifrifol ar ei fflat. Basa, mi fasa yna hiraeth ar ôl un. Sionyn di hwnnw. Mewn hen beth bach annwl, ond dos na neb yn malio dim yn o fond y fi. Ma'ch babai chi fel y nefoedd o lan, a sionyn bach fel toman dail. Dydy o byth yn cael mynd i'r lôn, mi faswn i'n cael ei weld o weithiau taswn i'n mynd i'r dre. Eisiau chi fyny cael golchi dillad o a'ch dillad eich hun, Winnie. Dim ots beth y fydych mam. Mwyn i chi gamwynd o gwmpas yn o ddel. Gymwch chi ragor o grempog? Mi orffenna i fo brechdan. Mi wneud hyn wledd mi am fus. Biti yna fasa Sionyn wedi catamad. Mi ddaru mi ofyn i chi ddod â fo, medda Begw. Mi roi dipyn o grempoga i chi fynd iddo fo, medda Elin Gruffydd. Fyw ym mi, medda Winnie, neu mi gai gweir gan Lizzie Jane am ydi hel tai. Yna cododd i ffen yn sydyn, pan glwsan sŵn traed ar y cwt. Cyn iddynt gael llyncu poeri, yr oedd Lizzie Jane llusfam Winnie ar lawr y tŷ yn gweiddi heb gymryd sylw o neb. Yn fama w tia, yn held o fol, a fi'na heb neb i edrach ar ôl y plentyn ma. Yr oedd Sionyn ar ei braich. Tyd adra munud ma, i ti gael taflu'r golch o'r siamberi, cwylydd i chitha Elin Gruffydd i gynnwys beth fel hyn i'ch tŷ. Steddwch, medda Elin Gruffydd reit amddenol, gan afal yndi, a'i thywys i gyfeiriad cadar. Mi gewch panad o de a chrimpog rwan. Mi na i de ffres yn y tebot. Aeth Lizzie Jane fel oen ac eistedd ar y gadar. Winnie! Gwaeddodd Sionyn a rhedeg at ei hanner chwaer. Dododd hithau ef ar ei glin a dechrau i fwydo dde ar ei fflat ei hun. Cyn pen dim yr oeddynt yn ail ddechrau yfed te eto, ond yr oedd ar awyrgylch yn hollol wahanol. Pawb yn edrych yn byr ddifrifol ac eithrio Sionyn a gai ei fwyd fel ciw deryn o law Winnie. Amlwg nad oedd blagardio ei llusfam yn cael dim effaith ar yr olaf. O blegyd edrychau yn hollol hapus wrth ddandlwn Sionyn a'i fwydo. Ni allai estyn y crempoga yn ddigon buan i'w geg. Wedi gorffan bwyta, cododd pawb. Diolch i chi, medda Lizzie Jane, reit ffwr bwt. Meddyliodd Begw oddi wrth ei hosgo fod Winnie am wneud araith broffwydol cyn ymadal, ond y cwbl a ddwedodd oedd, diolch yn fawr iawn i chi Elin Gruffydd, dyna'r pryd gora ges i rioed. Mi fydd yn rhaid iddo fo wneud i mi am hir. Dywedodd hyn gan edrych ar ei llusfam, a golwg honno yn dweud, aros di nes doi di adra mi geid i'r pryd gora. Wrth iddynt droi oddi wrth y drws, meddyliau Elin Gruffydd mai slebog oedd y gair iawn am Lizzie Jane. Wrth weld gwen hoffus Sionyn, cofiodd fod ganddi fferis yn y dror, a rhedodd i'w nôl i'w rhoi iddo. Aeth Elin Gruffydd i'w danfon at y llidiart, ac wrth gwrs, yr oedd yn rhaid i Mrs Hughes y gweinidog fod yn yr har, yn chwynnu lle nad oedd chwyn ac yn gweld pwy oedd ei hymwelwyr. Ond ni faliau Elin Gruffydd. Yr oedd rhywbeth heblaw meddyliau balch na di falch yn ei chalon. Meddyliau di galon oedd yr heini wrth weld y tri yn troi am y ffordd. Pam, meddai wrth ei hun, pam?
cododd ei llaw ar Sionyn. Wedi mynd i'r tŷ, bu Begw yn cynnal cwest ar yr ymweliad. Nid oedd yn hollol fel y tybiasau y byddai. Roedd hi wedi meddwl y biasau huodledd Winnie wedi codi i'r un tir a gydoedd ar y mynydd, neu'n uwch, ond fflat iawn oedd Winnie. Efallai bod hi wedi gwneud yn ddigalon wrth sôn am hiraeth, nid oedd mynd oddi cartref yn beth hawdd. Hyd yn oed i Winnie oedd yn ei gysau. Tybed a feiddiau hi ofyn cwestiwn i'w mam. Eisteddai Elin Griffith hithau yn synfyfyrio a'i babi ar ei glin yn cael ditan. Oeddech chi'n licio Winnie, mam? Oeddwn, mae'r hogan yn iawn, dysa hi'n cael chwarae teg. A Sionyn bach na ngwasi. Mae Winnie'n ffeind wrtho fo'n tydi? Ydy, does neb arall mae'n amlwg, ond mae Mrs Hughes drws nesa'n iawn yn un peth. Be di hwnnw? Mae Winnie yn llawer hun a'i hoed, ond digodd hawdd i ni siarad, fe hi rioed yn blentyn mae'n amlwg. Y gamp iddi hi fydd cael yr afal rydd oddi wrth Lizzie Jane a'i thad, ond os ydw i'n abod pobl, mae Winnie siŵr o ffindio rhyw ffordd o gael edrych ar ei hôl ei hun rhyw ddwrnod. Ac ar ôl Sionyn, te mam? Ia. Ella neith Duw edrych ar ei hola nhw'n well na gyda ni'n meddwl. Ella. Eithir y peth mawr i Begw oedd fod ei mam yn hoffi Winnie. Nid oedd hi wedi gwneud camgymeriad wrth ofyn ag ai Winnie ddod i de.